O, kardom aphrangsi, kardom aphrangsi neli YouTube channel nangkelangdunver kachinghon jirpi jirpo do-an aphan sitame, lapen neli Facebook jirpi jirpo do-an sitame kardom pi pajirlo dei ho, kardom. Neli non abangke lunsi lunponji ho. Neli tame Facebook along theklongpo. Mane karjulong. Amatsi alun jume-ong amatsi neli ta Messenger along bai message chepilo. Laso alun a-lyrics neli nangji lasi nangpi tha amatsi YouTube alangtum hedi kelun ke-upload tang alun hedi. Laso apotsi YouTube a-link nangpilo amatsi neli ta hadak pensi lyrics kelanglo, mane kelongdunlo. Neli full song ke lun thekthelang, practice bomlang, tame chorus ansi neli ta charli chotlang, athema karjulong cheng na chorus an ver mati di. Amatsi hadak abangke neli ta ning chebidun detlo jo, alun jume-ong hedi, lasi neli ta non abang nanglitum aphan puthot nangparjupon thupo dei, neli ta kelun kecharliponji lasi. Neli kelun along chokche kelele do-an sitame nanglitum neli aponpo pusi ning thelo. Tangte alun le pangchengpon nang dei, don marlitum. Manai non there apor lam amte ta dengme tarbo tangte nang bar aklime, nang bar aklime. Si puthoi apirthe jongsi nang jangruve, la langroi along tangte do chikung nune, do chikung nune. La-an avelo dei don marlitum, neli tame hedi full song abangke nonsi kecharli loklang ho dei. Tangte dome thakme, kurvangthu.